Kardom mili Samson teron lapen pining we tublong do sarjai kathar lapen pining we tokson 62 lageng deng trok sikya bra pholo nasi pining we nitum jasimet ka thana ni gela lo karbiang long pen non adihu kep ang deng ki un sat lang so putat si tum chethan pui jasimet nasi nadak kado we pangrum pet pen candidates ke kitok dun sat lang kitok dun ke 13,617 lo lapen karbiang long pen total ki undun pangrun pen ke pas ki undun ke 5,685 lo lapen first division ki undun atum ke 927 lo lapen second division ki dun ke 2,170 lapen third division ke 3,588 nasi total pass percentage bang ke 49.09 karbiang long pen kesa nasi kidamtang achuneng pen pang bar namote pineng bang ni muchat achuneng bang ke athe 42.67% karbiang long pen ke nasi pineng bang ke 49.09 nasi laso puthak non itum karbiang long pen jasimet la 5,685 ang moment itum karbi dia leki un kali lada nasi karbi atumaphan ba karbia candidate atumaphan la non ki undun atumaphan mane bang star marks kelong doi distinction kelong doi lasi atumaphan kunat kichali dam pensi alang tum la pons se non ke thek mate alang tum long ke dotang agyan lapen ong muchot kunat kichali dam selang tum ki me po dasemet so utha Fransi ke la class 10 purkha ke pidun atum ka do e phanda choro lo un edet seta alang litum ta bor idun lo la po se hala ki un e tu man seta choro lo alang litum ning ki pi binang ne aku bor idun thunan ji la pen ki un atum bange ni tum AP all party leaders conference pen APHLC pen ne litum alang litum phan congratulation pilo la pen ke ki un atum phan congratulation pilo pen ki un e tum phan ke aning binang ne kusi nelitum mathal athema nelitum ningjelo athema failure is the pillar of success ke fail ke la ke mo phi ke success dia phan mo phi ka success dia phan mo phi ki un dia phan isi anu jok ason kusi halada e tum hanang than ili tum chini hala ongko ki tok abang Chakraborty amen ko pumayong no alang li metric ke fail lok si batai kek pulo ne pilo ne fail la pen ha phi pass that pen alang li ongko ki tak si tok thurong la puson la pen la son dak ili tum Abraham Lincoln Amerika presiden alang li batai ner kep alang li presiden ai election che dan dun lo batai proxy ge alang li un edet lo batai ner kep an se alang li ki un la pen un det pen Amerika presiden ke minai apen ke the nai presiden che plang det lo non anta Abraham Lincoln aphan teni un elang mune da tu pen ten ilitum teni un la pen aseniman ta alang li phan ke do set lo non anta la posi hela ke feel tumta aning chi pi binang ni pusi neli tumana tu pen ningjelo APHLC na tu pen la pen la ki undun atum ke konat si ke charli si ke me alang li tu jasemet karbiatum an jasemet ke neli ga matha karbiang long ar lu si jasemet porhi nangi athema alang li tum ki unatum jong si dak porhi he ha ing tan dam thu bo lote ili tum a koles hai hui ke anong ta the det po la pen la dak pen ke pas thek o atu klang kle det bom po la pot poisa khoro salam ta lo ha along ka prek dun pen ka khoros vare ji ap kam ave dak le ka porhi si ke me pulo seta ili tum la tu ke chini lor no Assam government atum bongko sena atum ili tum a koles ka phang hoji a fansi bor i lo non dipu koles ke dunji pusita
อิงลงมาสู่ตุมพันเก็บบางพะร่วงบ่งเป็นบางพกเก็บบางพอซิดอันสิลงดุนจอดจิบางพะร่วงบ่งเป็นบางพอซิดอันสิลงดุนจอดจิเราเป็นระดับ education atmosphere พลังหัวดักเนาะละแกAssam government tum Assamese tum aning ke hang lo Karbi tum han ka college ka phalang ho ji aphan phalang ho dak Karbi Anglong college phalang ho et lo te Karbi tum ha plain district dun po an ke halada Bongo Sena la pen Assamese tum moi long po phan ili tum risu karyang tum han ke moi long ji our side ke long ji aphan si la Karbi Anglong a college ke phalang ho ji aphan si alang li tum claim lo lapot ili tungge kache song apojo alang litum phalang hoji phan se claim lapot ili tungge kape meja phan lok se claim nang po la si ili tum a student atum un anke dakar biang longang bong si por he nang ji ili tum government college tadu singkiri a college tadu lapen terang pi a college tadu lapen ke bodon memorial college tadu lapen ke Thongnok Bay College tadu Rangsina College tadu lapen Hamren College tadu lapen Samson Singh Intia College tadu laihu pen Law College tadu lapot si ilitum student atum un ange dak por henang po lapen ke neli methang ke chini apojo neli tum Shillong ka por he tum ansi smart soil nilitu ingraji jaga ningge ta fit phat ne ti tom bangke phere re therak re la punle tom bangke ningge dun haide la pen muni dang nu arjab dun haide ka che dan dun ta ka che som dun ta haide hindi thek seta hindi ningge dun lo te bang aman nang poe ohomia lam ningge dun seta bang aman nang poe seta ingraji ningge dun lo te aman nang pi la ke pir ke dang ta dam imi lage UNO le dam yu pusa New York la tha ningye dun mel la pen lo khada ke Hindi alam ningye dun ke thang ta lew de ji ta ke bang yok tar ju ye de ji la pot si ne li ma tha la ni tum Shillong ka por he yong si Karbi Anglong un ete Karbi Anglong por he hete ing tanyong si por he dam yu pulote Shillong por he dun rong si ke me pusi ne li ke ka chini atheman nili methang e thek det lo ke lapot bang phantan nili methang apar so se thek nang gi pusi nili mata chorolo sa la klar dak pen nang li non la ove himi dam hala boson ke thana pot la pen ning ke pe the pot la dak pini bangke mane bangke ning duk ning oi ta ta thek pu pening ke ni ki won ye tum ke sta mem pen on he jong nang li than lo la ki won ye tum ta men ning binang ne polo athe failure is the pillar of success la si ke bang jilang aning kan phansi bori ponang po la pen un an pen ki un je phansi chisik ponang po de tum ma dia ta nong the po na pen Shillong por he dun ji pulo te hadak ni litum isi nimko pu isia organization do hala nong thumai na thu nong jelly shop wa dim jelly shop wa angnu na thu hadak office do hadak dam lo te ni litu hala nang rab dun e ji ko na college ma por he ji kona da hostel mage doji haladak nang rabdun erji nonta Karbia tum hadak ke haladak hostel ke dodun do nota Karbia student do hada la pen Karbia tum hostel ka salami puta longli ta do pen hostel da aban do lo pen akimia bange selam leder bongo sena tum troy creder la alam bange non CMEM minister dum jo hele ninge kali pusita lage bongo sena dum troy creder lo la si alang litum hada Karbi hostel ke silam dam kim nama yeden Karbi hostel kim nama yeden le puye ini ko ni nama dum na sa ini tum Dakar mi ang ke kachari lebar sai ke arts ba commerce ke besen और इस टाइम आला तुम हायर जोंसी कने कोर्स नामजी नॉन इंजीनियर बा डॉक्टरेट नामी बिला गाम तान नाम नामखोगी लासी इलि तुम यों से dak इलि तुम मिथांगा गवर्नमेंट कॉलेज बा कपरे कने course प्राइवेट दो लाहिया कॉलेज नोय तुम से ताबे मिशन मा बुलादी इलि तुम के नॉन गुवाहाटी दांको हेगमो लो जे कौन सी सुमारी तुम कने नो सुमा तुम हिलुनी लामा lasi laso ke pahin ulit dia jia put hakabang ilit tum Dakar biang long
college long pusong si kini important pinai mal so puthak nangli kon ajur Niligi mu benda pulo. Jong si itum dak karbiang long ba college jong si mission nei pulo te student ake metum dak se podi nang po. Pupit ake hino ke thekhe mu chot dum dak pore chot lo te laga a college ma se anong yun dak bompo la puyo. Alang litum ke thekhe ke lata alang litum thekhe pule li pu me gali ke thekhe sonda a thedu opyo ko si thekhe mu chot ma ke thekhe mu chot a thema our side ko pilo ke long labang si alang litum our side kom de ta tumge our side long le de tumge la ke thekhe mu chot po se ta alang li ke thekhe binong gali sita la si alang li ka porhe lo porhe le ke pass kom hek pu sita a pu division le long dun o e pu sita alang li ke thekhe pu ili pu e la ke lapen hesa isi non ladak thegam nong lo lapen kopi posi tum akhelo dam nang ko timak hedi pinanga college long ke la appointment hai vacancy la vacant post do pilang non difu government college long ta statistic teacher ke ong ede mathematics teacher ta ve inge important subject johnson ng pulang te jo nonson maths jong si honors monji pulote teacher age pulote hedi ho inge daka chali third tet lage ka a point page na nam lo athema ilitum a college dak phang ho et lo te ilitum student dum ha plain district longka bethe ho jai bethe nogao guwahati bethe dam poge anghal da moi lo poge la to phan ke moi ji phan la puyo haladak mane asamis aninga pe dok ya phan bongali to phan ninga pe dok ya phan ke moi ulete la helo ange halada aning pe dok hadak pa pe dudun pa pi lut dun nang pu halada pa pi lut dun chok nang ange hemprik ta pa pe hang intum te derana pa phan si lage ki vichana nam lo lage pen hasa hodak itum jong si dakar bang long pen ang tam dami dam lo tang te ji suppose mon song guwahati la si hola dak itum ke los nam bang non ke thek long teng bulong tang te isi bange itum soarlo tum pulote laga thik lo soarlo tum parlam gali laga a homari so tum long motorcycle anu ardon dunore lason tum ta du ul dake asi sideli kelang nam nai tiga cari long ke lo sa silong da di silong long idam tum bangke la tum ke lam ta heksa la pen reset la pen cari da ulu people lo berarti itu bing long khai asi ora ke kene kithan ba kene litum han nang pare Sitami duma di, sitami Guwahati gila kali. Nilimata reality lo ke heglong lo, kopisi tum dapat kita matung keciplan ma ba angtal Arunachal Nagaland ke kopisi klaim akibat mana ke kilo. Ate hada ke bang city bulo. Engke tum ke dapat dapur town supen dapur hara ke down lo pada bahari si heglong. Aman nanti dua, tirang bulan kecitin, dengan nanti dua langsung si ciplan. Kalang. Nili hoda down lo. Guwahati along mall shop non along dam setelah dapat hegam longi ye kar biatum ke okor nimso pimar tum ke heglong back lo dade nasol si hegam long mati take tasorsar kali reality si li pudam fruit ado lasi ili tum kachari dam pulate kunasi ke mesian ma apia potu ma daito do responsibility lapan dah dak di a college amen si pijume baratiti hala ke poisa hala bang hala college ki biatu hala tum poisa ki vugya phat la puyo royal ko hadi global hostel university ko de global college ko hadi royal hotel ki ko royal college ko hadi international pudo polai hui Kaziranga pudo polai hui ke la ke bang aphan inglo so hadak pe dam nang lu den apo jo inglo so tu ange poisa ador kesu hala dam poisa ki vugya panse hala tu me claim chorana lage business adake ye Guwahati ke lage business Guwahati Nogao Lamding ta ho hojai ta ho Longka ta ho apen Jorhat ta ho Tezpur lai hoi ke Jagir road anda do bang lage ilitum ludet puga Chini tek pu chini si ili tomhan awar sai ke et la pala tu awar sai ili tomhan endet lo amasi papi dun wala hadake masila so ange city pupo city bu ke Shillong ma ta city lo la he city pupo tirang se tin he city bu ta Guwahati city ke Karbi adet pina ke la he
karbi ada si cidun lo besen lo setelah ada karbi akam le klaim nun tu kali dia kalau ada ke do tu nge lah Nasi laso teng pute Sony ke nahok dulu itu. Nasi iso na bangke itu physically dah itu loss lo physical dah. Ate ho dak tam lo pute hino dah meriti. Lapen Sony bangke itu itu tu matangka dah hodak si roy dah mertu. hadak se waram Yang no tangka si hadak itu plan desi ke thok dampu. Nasi tangka tangka sena tu masih pida marai lo dampu. bamun tu masih pida marai lo itu poisa ke lapu ya Nasi money power bangke bang hari deng situ dampu. economics a rule pen landam lo te allo pen landam lo te itum kidup pen kaco selama poisa si halap lang mupi katum hansi aku hodai ram tu lo lapu yo ilitum gibi ke Josi compare kacari josi tumlang lo ini tumlang lo pakai Shillong pen alam Shillong nam kalam kali je pen dah kene Guwahati kacari tu alam kali je practice sa break pick ache difference topik mane hala alam Shillong kacari tu upgrade mane kaca alam kali kita diplom sampai Guwahati kacari tu make English sa thego Hindi ra thego Assamese thego usi de goi sampai Shillong ke nam ke English ke lapen ne sona bangke Guwahati plain bethe porhe lote hala dak hala bamun po karbar do mati di caste system hai caste system do lamase hala so caste system ili tumphan psychologically ili tumphan effect datiti ladege a subconscious mind in the subconscious mind di subconscious mind pula psychology along epu subconscious mind pensi ili tumari so karjang to phan dam effect dam datiti la pehala tum inferiority complex do koktiti ange muga pirthe ke thur arjab dun hai hello la puya Nonton itu lah ISBT lah. Ili tum tido thai sai sel. Non kuda karbi road pula. Hala karbi road tang rasa itu lah kena lah pula gute kena lah nang itu kido thai andal. Guwahati Rukmini Nogor pole nili hem ke do thai la apra Rukini Rukini arong pole da abinong ke amen ke Rukini arong Non ke cilangam delta chin so ye nili hempen barlong ke thomba fra adim ke deuhal do ke dewan do ke karbia tu dewan bang komanya chaudhuri tum bang potache selam da hello Nasi non ke itu kacari lang apa pina kau lo. Ada khai lagi biar lo boleh kacari nak kita ambil lo dalam. La penno nala Kajironga College pukela ke Sagoli Kota pu arong Karbi arong ke la da Karbi tum bigi thua thai la puyo la son Na pen sarno si dam thunang la ke tum Facebook kado abian dam na pen nang like humri dam long lo res card yang long ya semet ulukunci adi malong la so ke dam tang iti runi ru thoma prang di raso incident 18 ni election ke dor ni hada karbi la pen cuma ngatum tiwa tum inglong aso tum makular bang mekai chok ko sia dulong nasi mege ke api election ni bangke ka cuma tha aner lo bang vote ki pidam at lo amat I have arpong turwang si lek roy la pen poisa na pon pilam lo hala dak don thom ahem labang sor ni la election ke dor ni ama la pen puthot ar ni ako don thom don pli apen ako la phi ke ju ye kopilonia tarik bang ho ar ni bang ke May 18 May isiar ni lo bodila ho May isiar ni bang ke kalang lo May isiar tarik bang ke la ke ajo don bangke hem make choklo hala roma secretary lapen edona bangke teron hem adukan lapen dak tiwa tuma dukan ta do ladakannya me pick dukan ta sicce sajiro la tu me pick anu na tu ke bihari tu dukan si do ake thepi bihari tu dukan lapen pu ai anu na tu bangke karbi lapen tiwa tu dukan la hala bihari tu dukan hai hui ke mekai ki sedala karbi tu dukan bang mekai lap lo lapen hem khasi hem ta inghu thula karbi khasi hem ta inghu dam lang mekai lang motorcycle ta pon pila la pu yo ke bi sedala ke claim
chloroform si ki ka व्यवहार rom ki user composite kamatha thema la apuhui arlo an repeat ta la to make primary chloroform la pen inu de bang hala ahem mike lo che dam lo mat ke dam pe ma lang likrepit hala chloroform ang ni ma pot lo ko la pu ye la son se je plan la posi la pen la pran ke elong mystery atundo Muslim mystery mia tu hala hem ki kim hala dak do ama birsing ki girja hem ki kim la mia tu baji si baji ni apor lo kedam ama si ingtan wang tha pusi pu asamis alam ben seta asamis binong se ningje tribal tum kan ningje asamis ason kali pu asamis binong se ningje ama hala tum hala mia tum ke aju pilo pot la tum chini dia lo pinia la kapadigdar pola di po mahala tum vang ve det ingtan la mahala tum pan thang da wi long le det lo ai la phi ke la teron hem la pen tiwa tum adukan an me ke la lo la pen ke hala inut krohem ta me ke pichok la hala krohem bange ro secretary alang li dong job card a record pinia ta alang li do lama si me ke dam chok lo pu la si ka hisab ben pemi kapi duk ji kapi sum dia phat la penja semet la tum chini lo bongo sena te chini lo je itum jong si dukan ke do kam klep o lo te hala tum dukan nang do long le det po hala tum ili tum long le na cherai long le det po hala tum chini la si ili tum dukan kapi do long le det dia phat ili tum dukan do linta jata nang ke nam le det dia phat no pi ju no dia phat hotel le bi hotel ta la da ke bikar do puta pa thang potiti la son wi ili tuma karbia tum hotel la pen karbia tuma dukan no te la pot la ke ili tum chini nang po la ke bongo sena to makam la pen ke la athik the de komani government ben ka chini tumta do dun no ne pilone athema police tumta no anta arrest rede kali kini jive kola te la tum chini ji anga tumi ne tum police long nam lo outpost long anga outpost long dam lo oc ta ve ic ta ve second officer ta ve anga ada constable tum do pul bange half pen ikre under genji ikre se ada serja from bange anga binonge la police station lo son happen ikrai la police ke dono lage uniform si donangi la uniform lage ul konchilo kali kumal ke thek la so ke thek la police tum lo lage ami thang tum ta chini laga ru lo lage police tum dak cm em mla tum la tum chini nahi ke mp tum chini nahi ke deposit tum pide lande pide ke la tum ke thek polo elito mp mla cm em tum ke thek polo thekelo kore chu non kam la khai pa music sai ke claim nang ne kadu kabeta la sinon ke panusi sa kapor dolo ko la sinangi la aph hsl la hlc ki asatlang ki na to kan isinali hinten pupilo puji neli ke puji el pelo je eson bang neli silong porhi nangi pupulo seta medical ke dunji atom phan pulote asam se porhe vek nangi pu alam ta pini do la pohala medical ke dunji atom bangela la thuka asam se porhi nang medical engineering la pen medical atom seta la engineering ban asam se porhi nangi pura ho jai guwahati pe porhe vek nangi pu neli pu pe lage karbiang long si jasemet porhe nangi la pen akapre ke tuman ke shillong nan ne ki du na bang si ke me lage dala kala lasi la pen aning chipiduk nang ne hala ke fail dat tuman ning chipiduk nang ne lo bang porhe o nang la hela porhe o lo te pass po lage tek lor lo lage intes are non la padusi lo non question ka jangan tu la lo jo kidam tang pinaran la stand mirror long dai tum theklong lo ye naga dunda che toklo la soputha jona chumi budi hala habira phak ne bite ko son ben si ke ne population tha si tum non ove kimi atum hello youth is the future of tomorrow budai tum pupu de na si non ove kimi atum hello non ke bang jilang etum phan kopilma future lo ke bang jilang kai ho na kar chak ya tum lo ituma future lo la sila tum jong si tum ahok per alam chini ne bulutang te tum future bang ke tum abitat po la si chungning rilo la si jong si tum
future dia lo nang te kosong le tum kiman ko la alam la pulih aja tum pulih nili arjulong lo hala organization chu claim po officer tum han pa pheri dam po poisa chu en po gari ador ke su gari che nam po la pu ma ti ki wi age nitunge organization nitunge election chedang de puning ye po chedang de lo athe mahala chedang de lo te hala pen poisa chu en long le je pu ge la bo se election chedang de pu seta democracy lo te election chedang me na po pu ge chini lo lam lo lage aku lage wrong so pan pa chu be nang ni la salam mang ke budang ni ni tunge organization ke claim lo la election ke ha tum long ben poisa ka chu NG aphan pu chi budang me mu la si aja dum pu lo ka thar long dun bom lo te nang to future thang ta ve lu nang tum thang ta che chu claim thek khelo ni li ha la poisa ka chu NG karbar ma ge japon pe dia pon la pu ye la poisa ka chu en bang phana pa pheri po poisa ka chu NG la sona bang ni li japon pe dia la ma se ala alang li tu pu la poisa la ke chu en thek khelo te ki vir lo pu si ma tha thu rong la pu ye se ta la sona bang ga li la ke ilitum democratic country la dake la pen ke la dake election che dan hai de tikke ilitum thang da rat atum phan thang ke miak nam ta claim pilong li la se organization ki claim atumara kadu ko phanda neli din kana chuning lo neli mohor sipak la ke lo office sabe neli accountant ki dam lo la se kadu ko wal chuning lo organization ki claim atum ilitum kadu ka be democracy ko chini ho lo ke sa tam ilitum claim unthaye damuna ye people over kang chiran se la situ la kang chir pen ke pavir ji protect tum ko pilo political right la chebang chipalong vek nanji la si ilitum anur phan corruption ki bok ba political right ka che han pen you to isi vet donai pugalin je la bangalin ilitum ke kadu kabe rongarar phan bai lo so phan ilitum alam du compare nahi democracy ko pi horuma la pen rat ke paching duri ko pi horuma la banglitum rongaran phan pachni abang si litum kimeji la pen kiase mana lili suni li mendae nanglitum adu ya hoy la namon setame nanglitum hadake awareness la pen la itum longle ke chai komji la pen ilitum sixirul ke pang tangji la ibe pura thanamon la pen ilitum aduya hoy gila dablo pahut ke ilitum aduya hoy long kumasina ke dunma hal tumancing waila mai la pen ilitum pu ilitum nang dorun prong ilitum arbonan la ana chikiam non het ai san acha ne nang lilam beng petason lo yo non het arjulong lo langke roya long ta haladak chumang pen karbi tu ma ka pa chi chok ya kam lok se klem athema ilitum aja denge la ilitum la sidul ka pangtang akam la pen election ke hai ya pan itum claim pro pojo la si ilitum apan kapisung ya pan si hala ilitum pu chelang le det po hala pu bang ha Kaziranga bethe longli nang ke thi pe ne Nagaland longli ka che jor pe ne alama pe lang nam de det si hala pu chuma ga tum na chu pa pe lang rong ya pan si non lang ke roy pu chuma ga tum border long lo hala dak si non ne kapachi chok ya kam si claim pu la ke cuma ka tum le claim ta gali kar bia tum le claim ta gali la ke bongo sena tum si claim la pen asam police tum dak do la son ne kapachi chok ti ka kam ke mana chuli lo don mari tum sa dil nang peng pe lo don mari tum kadu ka be ilitum ki the ki ding kadu ka be phanda dili chuli lo ilitum ke jongsi hemprek jongsi ke nang ve ji liputan ke ala paninge chot kali la pen hemprek jong sinangi pulte ilitum ke dake bongo sana pan kachiki ke ude la silitum hemprek nahi bote itu minglo subasi kinangji la pen no son ilitum nagalena tu manai tum kinangji minister banda MP banda chief minister banda kinangji ilitum la pen jota kali la ilitum non migalo adu hoy hala tunda ilitum na adu hoy no pen ilitum chidali vyati ya kama belo ilitum dam selang liman kina kon itum ke hemprek nangji hemprek ala pu thak nang chingbai ti dum Lapen, nang jam dapu non lasi lalo lapen non so itum gaji ro ngalo bapu kangara rong lamding ana lapen along dola itu longli itu pulo golagha district longli bang nang kisan do piklo la sala hinsi marthata nai ilitum nang chirap dunji panchi pahin lam lo bote moi tum kisum hor nang chirap dunji komal ante akolan jo tagali
border long le lam si lining je ver ladak di fu da bang si cerai lo ke omola poti da hopi nya thai an da bang si cerai lo la pen ke bokolia da bang si cerai lo la pen theroni da bang si cerai lo la an da long le lo ke latum me je bhong ke de pe po naga ben khasi tum ben je bhong cho khasi ben naga tum ben je bhong nang ni puda mar da intung te seta je bhong nang ni te ma seta la aku la bongo senama ne tum je bhong nang ji bole ni pudam ta li seta hala border along lian si long li cho tu ma lada ke karbiang long ar lo mat bang nang cerai ke long li ka lima la ke la si long li tu mu chot lang ar lo bang si bo thalang suta bang si majority la pen ke dalim barita bang mojadara long li mata bang bongo sena tum cerai thi bhatakta la ando long li lo ke te la itum organization tum la ta chedan nang ji la pen hala hamren old market pu hala dakta bang philip rong hanga tum long li ta pata long li lo lagi bang hada ke santi bosti pusi bang aci ir bongo sena rong se ada pincong de hala ke long li ga li de lo hala ke lalu la so putha ke la nam lo pulotang de la kopiloma pui ho habi da pha hai la poisa cho thokam pron bosila songa chitang bosa oi la da ke puda to catch a wild pig a parable of an enslaved society mane ban son itu mate buyo kita ka bang Jonah chubi si ito lada karbi atum ason thot karbi atum ke plan ko piloma la son thot hala ka naga tum karbi atum son thot si ke plan lo naga tum son si ke claim por si naga tum bang chi pu itu mate phak sai si pu chi pu naga tum ta kecu an cho lo kecu la si li tu kai ta kecu pu ke claim pu pe det kente CM ta kecu MP ta kecu MLA ta kecu kamburan ta kecu pu hala ra ke claim pu pe ili tu ni Tapi Meghalaya ke lah ke claim ada mana ke claim pu samis tum ta ke claim musi pu hala de eketor karjokalot pusi pujile hala tu ke chuun hut pu pe hala re karjokalot pu kam ke claim un hut pusi pu asamis tum ta la si ladak pen tum chali ponon yu ta tum bana howe ki mi tum kado ka ta me tum lapen le ambong pasaso ilitum organization kam di claim atunta kene asai ande claim re blo adutinda setame je ilitum cimahan ini je itum society om kupusi claim kami ponai malata cimahan anji ilitum ki humri dam chok ke claim dam chok po bang chok che la ilitum non itum ki bang jela ngapur bang ke jong si ke pachini da di project me awareness pi bang ke pi break dani jong si itum organization ma se awareness pi e project ilitum organization ma se claim dat chok kalang la ilitum ada itu ke rap man ki pachini kapacini kap ke pachini si claim nanti jadi ni mat ada yang project ngasila hello pini be ala bisa sama nona poda do lo posi tum non la dak pen tum chali long lo pining we ke dam tang achuneng pen lang nam lo potang te HSLC da pining bang percentage mi muchalo choro lo ado ga che padu tum hanan dami la pen non la ki untang atum da higher secondary non first year HS first year ke chali admission ke en je tum da do lo la si un an pen ke dai mi tha dim ena po arts ke dak do arts commerce science ke la si kaprek jong si a course NG bulodang de tum antang da dam ko ji la pen North East angkan si tum doji pulang tempen sarta pachini lo Shillong hello itim suitable place ke hada hello itum ke main night itum inglong aso hada kaching ro mandim lo asi choro lo sir la sipineng we talk son sik sidul la ingdeng trok sik kepra pho ning we bangela pons ni tum kang ton lo la si jasemet sar nangli phan dame choro lo pineng we studio lo nang chitong do na potame nangli phan nangli kela keleng pen sitame nang non puta me karbia khai phan option ke than ke mumma ke nangli ing tonte asi choro lo anam le hjume padana la pen nangli bir singkian da me ka humri dam thega pota nili tum se hopere humri dam nei polo ta me itum da ki on elos da me nangli ma ke yo me thanga sai chibi ko pen da ka humri dam pota me choro lo asi dolang la pen itum non ki dam nei da dolang sar ka jironga da me tum le lila itum pananga chu phara da hoda pamela se kilometer kewan gan sina nang palu lo hoda ta national park phala se hoda ta me tum ka chingwa dam chingsa dam kenan solo
tola si pineng we tum tok so long ke la pansi kang ton lo la sinang kelang tum ko ting ji tum han ta me tum an se che than chimum made share su tha la si tum che than chimum lo tan ti tum re bang hutin na re po la pe tum chini po tola pansi tum tok so ba kang ton lo ajo ke me ka do ka we phat ta me